A si boro kulu se tuguray ra, lokaci fo te kaŋ a koy Makka, Ben Laden lokacey din ra kaŋ a na i kar din. A koy Makka, a ne kala day i wane cawo programmo i ma a barmay. Nangu kaŋ kafirina go Kuraana ra, i ma bay haŋ kaŋ i ga daŋ i ma tuusu. Wala daalina, gayril magdubi alayhim wala daalin din i ma tuusu alfa. I ne to ngey ga guna mate kaŋ ngey ga te. Makka alfagey ne ngey ga guna mate kaŋ ngey ga te. A koy ga kay mo no, nahaaran jihaaran i jine, ɲa hayyaŋ. Alsilaamey kaŋ ne ngey go ga goy da sunna. Da ni ne kakaw mo ma hã alfa histoire, wala mo ma hã internet. Ni ga faham da haŋ kaŋ ni ga di mate kaŋ cine a koy ga kay i jine. I yadda mo kaŋ alfa ngey ga hayey wo barmay. I yadda kaŋ ngey ga hayey wo barmay. Wo-ne bora kulu di a, boro kulu kaŋ ga qanawatul fada'iyyey guna, chaîney. Boro kulu kaŋ g'i guna alfa, wallahi ni ga di a. Nga ci Salatul Fatihi lima ughliqa. Mate kaŋ cine sifawey kaŋ da ni n'i sambu kaŋ ne a go Kuraana ra kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na Irkoy diya sifa nda, yaadin ga iri ga jante nda, kaŋ ga ci wo fo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Irkoy ma salaatu daŋ iri wane jine funa ga kaŋ ci Muhammad. Nga ga ci Allahumma zid rahmataka wa fadlaka wa takrimaka ala sayyidina ma'sharil makhluqati min insin wa jinnin. Ni wane suujo din, bakarawo din, bagicara din beera, ni ma tabbatandi may ga? Iri wane jine funa ga kaŋ ci Muhammad wala? Sayyidu i ne alfa, afo fooyaŋ ne i si a ci ga ne Irkoy diya, i si a ci Irkoy diya se wala? Irkoy bumbo na boro yaŋ sifa Kuraana ra, a ne, wa kana sayyidan hasuran. Wala si no? A na boro sifa nda sayyid. Irkoy diya ne, ana sayyidu waladi Adama wala yawmal qiyamati wala fakhra. To, nga ci ne iri jine funo wo kaŋ ci Muhammadu wo. Irkoy diya, ni ma salaatu daŋ a ga. Irkoy ne nga Kuraana ra, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Muhammadu ga ci may? Nga ga ci al-fatihi lima ughliqa. Muhammadu no ka ga taray iri se haya kaŋ i daabu. Haya kaŋ i daabu din. Ifo no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne ahlul kitaabey se? A ne, ya ahlal kitaab, iri diya wo-ne ka araŋ ga ya, a ka ga bangandi mo araŋ se hari boobo kaŋ araŋ goono ga tugu araŋ wane tirey ra. Alaysa huwa al-fatihu lima ughliqa? Manti fatihu lima ughliqa no wayne? Wa hadha ma nashhadu ya ibadallah. Nga ga ci hala hõ ka sohõ. Makka alfa, han kaŋ hane Irkoy diya fatta a ra, ifo no i na daabu nd'a? Cafaritaray. Kaaba windanta tooru 360. Kaŋ Irkoy diya na Makka feeri alfa, a ka ga ishaara no a ga te. Tooru fo kulu si a ma kaŋ. Toorey me nda me a ka ga Makka fiti alfa, a ga silaamataray daŋ a ra. Irkoy diya nga ci al-fatihi lima ughliqa. Haya kaŋ cafarey daabu cimo din, may no ka ga feeri? Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. I haw Irkoy diya ga ne, to, ifo no ga ni dorandi ma sanniizo ci Irkoy diya se da manti zamba? Da manti munaficitaray no go boro bina ra, ifo no ga ni dorandi ma ne Irkoy diya no ka ga cimo da taaro fayanka ka care ra? Ay go borey hã no. Ihinkanta ga ci, a se no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, inna fatahna laka fathan mubinan. Wala? Iri feeri ni se fathan mubinan. Muhammad huwa allazi fataha Makka alayk. Yalla manti Muhammad no na Makka fiti? Alaysa huwa al-fatihu lima ughliqa? Hakaza ayyuha al-ikhwa. Ifo no Irkoy diya? Iri ma ka kayando hane. I ga ne, aljannatu muharramatun ala al-umami illa an yadkhulaha Muhammadun wa ummatuhu. Aljanna harram tommontey me nda me se, bay kulu no sinda fondo. Ma jiiri ka, ma jiiri miliyo te aljanna mayo ga, ga ni ma fiti ni se alfa, da manti Muhammadu no ka. Wallahi si fiti a se. Muhammadu no ga ka ga kar kay, i ma ne, man anta? A ma ne, ana Muhammadun Rasulullah. I ma ne, nin ga ci bora kaŋ Irkoy ne ni ma si aljanna fiti bay kulu se alfa kala day nin. Nin din tommontey no ga furo a ra. Alaysa huwa al-fatihu lima ughliqa? Manti nga ci fatihu lima ughliqa? Wo-ne hinne mana wasa? Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha? Wa hadha ma nashhadu ya ibadallah. Irkoy diya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma salaatu daŋ wal khatimi, boro kaŋ kubandi lima sabaka hayey kaŋ jin ga, wala? Ifo no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Qur'ana ra, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Muhammadu manti boro kulu baaba araŋ alborey ra. Hay, Muhammadu wo manti ya kala nga no na annabi ɲammey me nda me kubandi. Muhammadu no ka ga te annabi ɲammey kulu kubandiyaŋ, wala? Ni kaŋ na Salatul Fatihi yaŋ kar, ni go ga annabi ɲamma fo hangan kaŋ ga ka yaadin ga. Wal khatimi lima sabaka nga ci, walakin khatamin nabiyina. A go Qur'ana ra wala si no? Hadiso, Salatul Fatihi go da ne. A go Qur'ana ra wala si no? Sifa kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na Irkoy diya sifa nda, wala? A go Qur'ana ra wala si no? Ifo ci salatu bumbo maana? As-salatu maanahu addu'a, addu'a day no. Salaatu maana no ni ga bay jina, hala ni ga ka ga ne a si boori, a si boori, kala wo kaŋ Allah. To, salaatul ibrahimiyya, iri m'i hã. Ni go ma? Salaatul ibrahimiyya, riwaayey kaŋ i na filla nd'a, a wane lafazey. Alfa, i ga to lafzi iyye wala haŋ kaŋ ga bisa yaadin. A kulu no si marga silaama jama ya-cine kaŋ afo ga adduwa daŋ, kaŋ bora kulu ga ne amin, kaŋ manti Irkoy ga jaabi i se no. Wa kaasatan alsilaamataray marga ra, batama wane ya, boro kulu ma si dira ne mo, a mana yaafa nga hangasino se, wane Irkoy diya ga ba. Irkoy diya ga ne da borey margu ne, ma wala nangu kulu kaŋ borey margu, borey mana zikiri a ra. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أن تصلينا. لا، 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 الله أكبر، الله أكبر.